Parlamento a dura te den oranan lat di ayera nochi pa caba apenas e prome ronda di e reunion publico pa trata presupuesto di Minister Otmar Oduber y Minister Alex Schwengle. E Minister di Salud a enfatisa cu e reunion bay den bon ambiente y cu ta spera di por conta cu sosten di Parlamento pa por keda cla cu su Departamento di Inspeccion di Salud Publico. Un liña kòrá ta kore den maneho di salud públiko p'e aki. Esei ta e kreashon di un departamento di inspekshon ku lo tin e tarea pa supervisá tur trabou den kuido, na benefisio di e pashènt. Ta kosnan ku a papia hopi aña di dje, pero ku den gobièrnu prosesonan ta kana slow. Berdad cu no ta move na speed cu lo mi desea p'e bay, pasobra nos tur lo ke tur e cambio, tur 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 cambio den un aña y tempo, pero e ta hopi trabou, pasobra bo mester tene cuenta cu hopi factor, bo mester tene cuenta cu hopi grupo y bo no ke haci cu nan na un manera dictatorial, bo ke dialoga y bo ke yega na consenso na unda ta posibel y esey ta rekeri tempo. E otro factor cu a trece hopi retraso den hopi proceso, entre otro den inspeccion tambe, ta e problematica di begroting cu nos tin na 2014, unda cu te na december a cera, ya, y ora bo a perde full un aña cu bo ta basically bo ta wardando. Aña aki a habri nos lastimamente den un mesun sentido cu 2014, pero mi ta kere, mirando con cos ta bayendo aki y acuerdo cu nos cu Hulanda, cu lo bay bin espacio pa nos por logra e inspeccion. Pero mi ta kere esey tambe ta bay depende un tiki di parlamento nan mes. Na momento cu di mi mes cartera, ta hopi dificil pa mi bay logra inspeccion na un speed cu nos tur lo desea. Pero, claro, parlamento tambe tin semper e poder pa duna mi kisas e espacio cu mi tin mester pa bin cu inspeccion. Pa por logra esaki, parlamento lo mester aloca mas fondo pa salud publico. Debí cu den presupuesto di gobierno mes no ta mira forma con pa alcansa esaki. Un tarea cu tambe cu su retonan. Awor cu gobierno di Aruba y Hulanda a acorda un plafond pa gastonan di gobierno. Parti di inspeccion, y vooral e manera cu nos kier bin cu ne, cu e mester ta independiente, e mester ta proactivo, dus no warda te ora cu yega, pero tambe bay haci un check, haci quality checks, spot checks, mi ta kere asina bo ta tene e veld mas scherp tambe, y no ta pa perhudica hende, pero just pa zorg pa calidad ta bon y pa garantisa e pueblo di un minimo di calidad. Dus un di nan tarea tambe ta sigur sigur ta e control di calidad, pa asina stimula pa e veld traha na un nivel cada bes mas halto. Ta importante pa cada ciudadano realisa cu nan mes mester cuida nan salud y ta pendiente di nan condicion y di tur reto pa por biba saludabel. Asina so un hende por biba largo y keda leu di enfermedad. E consumidor semper bisa, pero ta gobierno, pero ta gobierno. No, no, shon, nos tur tin responsabilidad. Ta cuminsa cu nos mes y bo ta comparti cu otro y, claro, bo mester exigi di otro tambe si tin un cierto responsabilidad. Dus e inspeccion ta dus vooral pa naleving, dus pa zorg pa tur hende cumpli cu e leynan di calidad, di veiligheid y tambe pa controla. Den deporte por nota cu riba hopi frontera nos isla ta resaltando, alcansando logro cu nunca antes nos tabata por. Esey no ta danki na COA, ni na ASU, ni na AVB, sino di henter mundo deportivo di nos isla. Pero no ta cla ainda. No ta cla, no, absolutamente no. Dus e parti di critica, sigur, sigur, mi ta bisa cu ta falta trabou. Nos ta bisa ainda falta definitivamente. Y sigur 2 aña cu mi tin tambe ta mucho cortico, pero no nada, mi tambe ta haci mi esfuerso pa logra lo maximo den 2 aña. Y si tambe mi sigui despues of un otro ta tuma, mi ta sigur cu na manera cu nos tin structura, si nan bay embrace, lo bay sigui bon. Ami ta Patrick Pascal, pa ATV, Canal 5. Despues di e reunion di ayera nochi, Parlamento a manda un carta fuerte pa gobierno den ora di marduga. E idea ta exigi pa gobierno contesta si ta cumpliendo cu tur locual a acorda cu gobierno di Hulanda pa cu supervision financiero. Gobierno a contesta awe cu si y cu lo no tin mas medida pa e aña aki. Sin embargo, Parlamento a bolbe manda un carta pa gobierno refiriendo na e relato cu CFT den cual ta recomenda pa tuma mas medida e aña aki y mes ainda. Awor e contesta di gobierno pa dicidi cu si ta sigui trata otro presupuesto of ta para aki.